2010 елдан алып, Күгәрсен башқұрты менен Балтас татары антонимдар. Башқұртыстан республиканда барған түрлі иштимагый саяси проблемаларға қарап, біздің йөрәк әрней. Йыр! Башқұртыстанда яшәйем, бик горур минең милләт. Туган ерем тураһында тыңлап үтсә әкият. Югары уку йортында 5 ел буе укыдым. Кызыл дипломымды тотып эш Макдональдста таптым. Ежемәйлек эш хакында ипотека түләйем. Алла бирһә 90 елдан түләп бетер йәне. Балтаста дарыйында 54-нче елда Рөстәм исемле егетне күргән был якты дөнья. Авылдарга газ үтмәгән, асфальт урамдары. Ә безнең президентыбызның бик матур мыектары. Кызлып киткән мыектары, карайбыз бестенән. Күрәһең эштәре каты төҙөй бит ул гранашпа. Башҡорт телен үҫтереүгә күпме көс йүнәлтелгән. Бер ҡасан да онотмабыҙ, Ә бында себен төшкән. Яҡшы тормошҡа ышанып, йәшәп ята башҡорттар. Көндә өс һүҙҙе ишетеп, Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫлар! эш хаҡы нимә икәнен оноттоҡ инде күптән. Хәлең нисек һорама һин президентыбыҙ Рөстәм. Президентыбыҙ Рөстәм. Бик матур мыйыҡтары. Президентыбыҙ Рөстәм. Төҙөй бит ул гранашпа. Страйковая командаһы!